Dinamo lewat. Waalaikumsalam. Innalillahi ya, si Ucup sampai ungkrak sampai panggung. Oke, masih ikut lomba aja ya. Iya. Dengan sinetron masih lomba aja. Kurang kali. Waalaikumsalam. Masih. Nah. Masih lama ya? Kapan? Matanya, mata. Ah, jarang-jarang timbal bisa pencak. Mata. Anak buah Muji nih. Iya. Ini silat tenong ya. Kesian ya anak yang gendut. Ya, tuh. Dia bukan lompat cari nafkah kayaknya. Iya, tuh. Bocah gede kutu dilawan berempat. Ya. Ya. Innalillahi. Alhamdulillah. Sampai ngegeser ini. Mata, mata, mata. Waalaikumsalam. Mata, mata. Oh. Terus ulur sih.